¿Alguna vez has visto a tu perro hacer un ruido extraño, como si estuviera intentando recuperar el aliento desesperadamente? Si parece que se está ahogando de repente, que no te entre el pánico. Es muy probable que se trate de un estornudo inverso. Aunque suena alarmante, el estornudo inverso es en realidad una irritación muy común en la zona de la garganta o el paladar blando. Ocurre cuando un espasmo hace que el perro inhale aire con fuerza hacia adentro en lugar de expulsarlo. Verás que estira el cuello y emite un sonido seco. Lo más importante en este momento es mantener la calma. Un truco muy efectivo es taparle la nariz suavemente por unos segundos para obligar a tu mascota a tragar saliva. Al tragar, el espasmo suele detenerse y la irritación pasa rápidamente, devolviendo la tranquilidad a tu mejor amigo. Entender a tu mascota es clave para cuidarla bien. Para más curiosidades, seguinos en CurioPet.